Ahee, xana u subscribe-ini? Tshika mavunwa no hemba u ya u ya subscribe u ta tivonela hi wexe. Enjoy episode. Hi swona. Ahee, mpfukile he boti. Mi la khodi. Eh. Hi letini. Mi la. Oh, ni kwala nyana phela. Mi live phela, vheta mi fika mi sungurisa sweswo mi nga sungurisa swona, vheta hi sungula hi mi ta vulavula mi za mi ta fika kwala. Hayi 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 hayi. Ni 3-5 minutes away. Mo ni sende kunene ni nga disturb recording. Hayi, a mi disturb mphati ya recording. Ah, se yin'wana leyiwani. Hinkwavo vanhu va le ku mi twela loko mi lava ku vutisa question mi ta vutisa va ta mi hlamula. Se munhu u le tirhweni a recordiwa live. Eh, ni le tirhweni. La ku vheta hi kun'wana na kun'wana swi ta ku hi tsale notice hi kha hi huma kwihi. Eh, a munhu u exposekile. Eh, mo mi tirhisa navigator ke. Okay, sharp, ni mi senderini. Okay, na fika 3 minutes. All right. It's all. Okay, se hi sungurile. Episode leyi tisiwa hi vamani? Hi hina. Hi ha sponsor. Namuntlha hi tshame na potential sponsor. Eh, swi vula loko hi sponsor phela swi vula ku na mali le ndleleni. He mzi pfuke. Namuntlha hi thevukelo eli nande. Mpfukile boti. Hi tshame na katekani wa mhani lava nga swi tivi ku katekani wa mhani. One press button hi mistake. For those of you that are not down with this type of music, we apologize. Now, deal with it. Mpfukile. Hi kona. A ku episode leyi tisiwa ka n'wina hi Ibatu Media ene hi vomani hi hina. Yi tlhela yi tisiwa hi mani hi Glonot, hi mani hi hina. Hi maxava. U pfukile. Wa nga tisi ntirho ntirhweni? Ni ta pfuka, ni ta ku yini? Ni tirha ka Shangani Gang namuntlha. Wa yi tisa ntirho ntirhweni? Fane u yisa ku. U tisi ntirho ntirhweni damani. U tisa ntirho ntirhweni? A swi nge laveki. U pfukile. Hi nga za ya kule. A mi swi tivi, phela mi fanele mi swi tiva ku humelerisa mina sweswi. Ne? Eh. Le ku humeleriseni. U le ku humeleriseni. Okay, episode leyi humelerisiwa hi hina. Ene swo boha swi endla yini? Swi endleka, swo boha swi endla, musikhani swi endla. Eh, se hi pfuxelani khale ko ri xa hayi pfuki early namuntlha mani swi tsakeni na ndele swo pfukapfuka early na ha tlele phela. U pfuke nkarhi muni? Oh, hi 6. Ni tlhela ni ku tshamisa. Eh, ni ku mina ku U ngo i he mzi? Ene mina ku fika hi 8. Okay, se yini mzi? Hi ma nga fika 8. La nga hi fikisa la nga tisa ntirho ntirhweni. Hayi. Tshikanyana, a maxava, tshika maxava. Hi nge za ya kule, ma swi ta ku mina n'wi hi tiva na ku sukisa kule. Ni mina ni swi tivaka sweswo. Ene Swa namuntlha swa khale. Ivi I think na n'wina ma swi tiva kwele khale hi nga tiva na ku a ku Eh, endleka a ku humelela yini? A ku na ti-struggles ta different. Hey! Ivi va nga vutisi. Ah! Tiva. Van'wana va nga navela na ku ka va nga hayi ku Ne? hava nga ta hi kona. Hayi, kumbe van'wana mi va highlight-a, mina swi ta ku mi sungule kwihi, mi sungule njhani bindzu ra n'wina leri mi nga na rona namuntlha leri sweswi ri nga successful. Or ra ha ya ku mahlweni, a ni swi tivi mi ta vula n'wina ku ri le kwihi. No, a ni lava ku mi lulamisa laha ka ku ri humelerile. Ne? Ra ha ri ku Ra ha ri ku humeleleni. Ko va gondzo, ko va ku a ni gondzo swi fana na loko mi lava kusuka ndhawini yo karhi mi ya ka yin'wana, swi Ne. teka nkarhi wun'wana loko mi famba hi swindlelani. Ne. Swi na swimehlwana, mi ta tlhavula swimuntwana, mi fanele mi ti tlhavula. Ne. Ku kondza ku ze ku fika laha mi yaka kona. So Hi ni swona. nga ku na ha ri rendzweni, a ni se fika laha ni lavaka ku ya kona, mara na ha ri rendzweni. Ne. Eh. So ku mi teka nyana ndzhaku n'we ma swi tiva ku vona ni hlangane swikolweni. Xikolo xa Xikolweni, eh. hlanganisa. Xikolo xi endla maxaka. Na n'we ma swi tiva swa ku mina maxaka yo tala exikolweni na mina xaka ra mina sweswi. Na van'wanyana Eh, ni na nga va van'wana. maxaka Eh, sweswi a swi ni nga va vuli vito. Vuxaka lebyi a swi na acha xikarhi. A swi nge za swi va na axa xikarhi. A ka ha ri A na na mafurha. consider swin'wana. Mara a ni ngo vuxaka byi anamini. Eh. Vuxaka byi anamini swi ya hi ku n'we mi byi teka hi ndlela yini. Ku na vuxaka bya vuxaka bya straight, ku na vuxaka lebyiya bya ndlela leyin'wana. Byi tele ngopfu. Byi tele ngopfu. Byi tele ngopfu mara ku heteleleni i vuxaka. So ku mi teka ni mi tlherisela ndzhaku hi ku ni te hi tivana exikolweni a TUT. A ho ka hi nga endli tidyondzo ta ku fana mara hina hi ri kun'wana mara hi hlangana na n'wa mi swi tiva ku a ni ri na xipoto xin'wana. Hayi 31. Hala building 31 a ni 31, swi tiva swa ku mi ta vona mafurha always. Na ku twala ka garlic. Laha munhu a kumeka koho full time. A karhi a ku chavisela atchar leyi se yi tivekaka nyana. Hayi nyana. Ka tindhawu ta ku tala nyana. Ya tiveka mi swa. Hayi. Ah, kahle ngopfu. Mi tshama mi yi twa. Kwa munhu la nga Ku tala ngopfu. Ne? Hayi, khensa. Khensa swinene. Ah, ku tala. Kwa munhu la nga yi tivi ka ni tshembi ku na munhu la tshamaka ka Gaza a nga yi tivi atchar Phela mina katekani wa mhani. u rhandza atchar a garlic. Yo. We last time a ni nga ku twi kambe kasi ku humelela yini hi mike wa wena? I sabotage. Wa sabotage loyiwani. Sabotage. A mina yena kambe. O ti sabotage ye n'winyi. Tshine mike-ini mfo. A yi twali sweswi. Ah, loko u tshine kwala yi twala kahle A ni ngopfu. la swi tirhi, a swi bohi. Hayi, se swa boha. U vulavule hansi ngopfu we. Phemiya ni vulavule henhla na katekani wa mhani va vulavule henhla. So wena Ya wo hleva, ha we right sweswi. Ah, okay. Se a wa ha ku atchar ya katekani wa mhani. Ku va ni sungula ku dya atchar garlic. Yo le. So a ku nga ri munhu wa atchar Ah, before? ya garlic kahle kahle a ni nga yi, a ni nga yi tivi. Ne? Hayi, khensa. Mara loko na ha mi hlamusela, ma swi tsundzuka ku loko ha ha ri le 31 hi 2015. Hi ti 15 ta February hi loko ni sungula ku xavisa nchumu lowu. So, eish, loko ni lava ku mi tlherisela ndzhaku, swi nga mi hlekisanyana, swi nga mi rilisa, swi ta hi ku ti-emotions ta n'wina ti njhani. Ne. Mara lexi nga endleka a ku ri ku a ni ri ma swi tiva swa ku evuton'wini huma ka mimiti ya ku hambanahambana a yi fani. Ti-backgrounds ta ti-family a ti fani. So u kuma ku yo hi le xikolweni u sungula ku vona ti-building to khandziyana, u huma switandini swa ka Khakhala, a wu swi tivi ku endleka yini. Yo, mu huma ka Khakhala, ne? Eh, ni huma ka Khakhala, u vona vanhu va mbale ndlela leyi u nga yi tolovelekiki, nkarhi wolowo wa hambale tihembe letiya ta le tikerekeni letiya, na tiburuku letiya ta swa Hi tihi tihembe ta kona? Tin'wana ta swa Hatmani, wa ti tiva. Ku uma hi dye hi tona, ti twi nga ri ti dyini, mara loko se i fika laha u kuma ku, hayi, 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 hayi. I swilo swimbirhi swo hambana, hi swona. Na ti tap-tap nkarhi wolowo. A ni ma swi tiva ku Ma ku tsundzuka, ni nge vuli vito ra, ma ku tsundzuka Misa ku ambala swi tap-tap ya xavisa tibuku. Ambala swo ntsena. Na he xaka ra mina he Misa loyi se ni nge n'wi vuli hi vito. So ma swi vona mi ndle maxaka yo tala ngopfu. Swi va kule mos mhaka leyi. He ka kule ngopfu na nde. A yi siku laha. So nkarhi walowu ku ri ku, swa timalimali a swi nga heli swona back then. So u hleketa swa ku, u nga endla yini tanihi Na student? hlekisa tihembe. Tihembe letiya na nde. Loko yi picture ya Ah, mara Oh, leyi- na mina ni nge vuli, Ya mara ku na un'wana a rhandza people ya ku hatima ku tlanga. A ku na ku mi nga yi komba hi Yena va n'wi vulavula ku ye hembe. Siku rin'wana va n'wi vungunya va pfuka nga ha mbalanga na siku na rin'we. Va fanele va n'wi vungunyi kwala 31, ku a na ha hlangana kwala. Wa na n'wi tiva, a nga ha mbalanga na siku na Ah, na rin'we. siku na rin'we. A va tshika na tikhata ku ri munhu wa tikhata, ku ri mufundhisi, a nga na Hey, va ta za ku tiva ku tshikeni. A ku na ku hi nga yi komba. Hey, yimanya. A ku kombeta hembe ntsena. Hembe ntsena. A ni ta yi teka xopeni, mi yi teka munhu. Just ku pfanya. Mara mi ti hembe ya swa Hatmani n'wina, yo loko yi famba yo Hembe. n'watsima la. So yeah, ivi ni tela hi miehleketo man, tanihi student u nga endla yini ku tinghenisela mali? Se ni hleketa ni ku, okay, mhaka ku me huma hala switandini, hala switandini hi kule hi atchar na matandza. Vo tala va. So ni ku why ni nga xavisi atchar? And then a ni ri hava mali, a ni na ku hemba, na 100 rand a yi va yi tele ngopfu nkarhi lowuya. Se a ku ri na misa un'wana a nga pfumeli na ku ni vulavula hi vito ra yena namuntlha na sweswi wa chomi ya mina. Ni nga n'wi hlamusela ku no, ni lava ku endla nchumu wa so. Mara ni hava mali. Xiyisa lexiya xi ku Ni nge ku nyiki mani. Nga ta dya na swinhwentana. Ne? A ma swi twisisa loko u ri varsity a wu tala ku impress xava nyana va kota ku ku tekela nyana a henhla. And then ivi se ni xi tsalela ku ni lava yini xi yisa lexiya. Ivi xi ya xi ya ni xavela swilo leswiya xi ni tisela. I think xi ni tele swipakitani swa 10 swa ti 1 kg na cha 10 kg na cooking oil sweswo swa ku ndla Swa ku ndla atchar eh. Ivi ni endla ivi yi bava atchar swi nga nandzihi mara a ni ma swi tiva loko ndla xilo u fanele u ndla xilo u ri na vutitshembi ku xilo xi lexiwani hi swona. Then ivi ni teka 4 wa swibakitani ni famba na swona tlilasini. Loko ni ri laha ni ringa ku swi xavisa eyi swi ni hlayeka swinhwentana. Ka swi vona yi bakile. Swo mafurha atchar swo atchar. Ene vo hemba. I mavuno. Mavuno vo hemba. Wa yi twa ndlela leyi university. Van'wanyani ne. Kumbe van'wana vo chava, kumbe van'wana vo chava ku vula swa ku va dya atchar. Ivi swi Vo chava. Eyi, swi ndzi nga ri ni la ku tlhentlhanyana ku, yee, ta swi kota ndlela leyi ni nga yi sungula. Ivi ni muka na ti nga xaviwanga. Ne? Swa discourage nyana ku, eish, Eya. a ku ri first day Sweswi, Ku ri first ku day. bava swi. A ku nga ri mhaka ya ku bava hi ku a ku nga ri na munhu la nga yi twa, A but loko na mbilu se ya sungula ku bava, ni loko se mi tlhela laha ku nga Obviously. Ivi fika kaya, ni tsundzuka ni fika kaya, ni fika ni tshama. Eyi, ni tlela. Obvious, u tala ku hleketa ku, okay. Ni continue na swilo Ni endla leswi. yini ku ya mahlweni? Na tshika kumbe ni ta hi swin'wana. Hayi, vi ni twisisa ku na lecturer rin'wana ri ni dyondzisa kwalaho, so a ri tiva Xitsonga, se ni teka advantage yo misa luya. U Wa xi tiva tiva Xitsonga. Xitsonga, hi ku na xilungu a xo tshovatshoviwa. Okay, wo ni n'wi landza. Ivi ni n'wi landza, ni fika ni n'wi hlamusela ku, no, mina ni sungule bindzu ra so, so, so. Xivangelo xa kona i 1 na 2 na 3. Ene swi related ka course leyi ni yi endlaka. Mina ni endla operations management. Hikwalaho ka production. A ku heteleleni ku endla xilo xo karhi xi fika laha, xi fika ko karhi. So misa loyi a ku, hayi, i mhaka ya kahle leyi nga yi sungula tanihi student xa mina. So swi nga leswi, ni ta famba na wena a tlilasini yin'wana na yin'wana, hi famba hi xavisana. Acha. Ey, na ku kahle musi. Ivi hi famba tlilasini yo sungula kwala ni nghena kona. A ku ri nkarhi wa vona. Ivi va fika va vulavula na machudeni. Loko va vulavula na machudeni, machudeni va sungula ku twisisa nkoka wa ku humelerisa swilo swo karhi. Ku nga swilo leswi hi swi endlaka. So mindset leyi a va ri na yona se yi sungula ku cinca. Cinca. Se mi kuma ku a ni khome swibakitani swa 4, ivi ku tlhela ku va vona machudeni lama ni nghena Maxavaka. ma xavaka. Swi vula a vo hemba siku leriya kahle kahle. A vo ngo hemba, vo nyuma. A vo nyuma ne. Oh, swa nyumisa ka baby. A va nyuma, va kota Hayi, vo nyuma. A vo nyuma, a ku nga ri na ku Na ku a ni loko u kumeka kha ku xavisa wa rikwerhu, hi nge la ku la ku n'wi sapota, mara loko ta un'wanyana a fika a xavisa, u ta fika a sapotiwa, a nge hlekiwi. Mara hina Un'wana vula my friend. Wa swi kahle. Swa mpela, Ne? i reality. Hi ku a ni wa swi kota ku ya ka my friend ya xa lexiya xa Oh, se ra tirha vito xi rero. lexa Xitsongo lexiya. Se ra Hayi, tirha. ra my friend ra Hayi, tirha, leri leri rin'wanyana leri ri nga Leri tirhi. rin'wana. Oh. Se a ni wa swi kota ku ya ka my friend ya xa lexiya Xitsongo lexiya. Loko u yi navelini. Mara hi a wu fika u n'wi hleka ku sungula, u fika u xava. Mara loko se ku ta wehe wa rikwerhu, wa n'wi hleka. Wa n'wi hleka. So that's why no kumbexana nkarhi wun'wana leswiya swo, no nyefulana hi Xichangana Xitsonga xidzi xa principal Xixenge. I ku nyefulana kahle kahle. So after sweswo ivi se ni va na vutitshembi ku, you know what, swi vula ku ni ta swi kota sweswi. Ne? Yi va yi va yi sukile Yi va yi maphepha. sukile. Swi nyika matimba nyana. Hi ku siku leri a ni xavise 4 kwalaya tlilasini, ivi vo va ni vutisa ku kaya ni sele na tingana. Tingana. Ivi ni va byela, ivi va xava hinkwato. Ne? Ku ni khutaza ku ni ya mahlweni. Mahlweni. Ivi na mehe se ni swi vona ku hayi, Hayi, swi vula ku swi kota, ni swi ri ta ya mahlweni. Ivi se ni ya mahlweni. So a ku ri, a ni hamba ni endla leswiya swo loko hi ri xikolweni, ma swi tiva hi ri na xipoti xo karhi laha building 31, laha hi tshamaka kona, hi xavisa kona masiku hinkwawo. So a ko va mhaka ya time management, ku fanele ku va na nkarhi wo xavisa, ku va na nkarhi wo Ku ri wo ya dyondza, xikolweni. because a ku heteleleni a hi ya xikolweni. Ne. And loko munhu a ya xikolweni, i yela ku dyondza, a ta kota ku kuma Ne. leswi a nga yela swona. Ne. So mara a ni ri nkarhi wun'wani loko ni nga ri kona 31, ma swi tiva ku a ni xavisa switarateni. Hayi. Switarateni, vhikavhika ni ngo na timovha. Hayi. Too much. So loko ni huma xikolweni nkarhi wun'wani a ni ta switarateni, xavisa Sunnyside, nkarhi wun'wani xavisa Central. Nkarhi wun'wani loko u lava ku xavisela munhu, va ta vanhu va le movheni loko fika, u kuma ku pfule fasitere. Fika na swixavisiwa swa wena. A pfala. A pfala. Nkarhi wun'wani ti vutisa ku, Why swi fanele swi va so? Wa swi vona? Ah, mara hi mhaka ku se u na ntlhontlho wa ku u lava xilo lexiwani swi kula. I boheka ku inana. So ku va na siku rin'wana ri ku xaviseni a Sunnyside, mina ni ri ni munhu wa ku rhandza radio. Hi ku hambanahambana ka tona swi nga khathaleki i radio munhu yingisela yin'wana na yin'wana. Siku leri a swi ni byela ku ni pfulela Metro FM. And a ni xavisa ni veke ti-earphones la ivi I think a ka ha ri The Drive Show a yi fambisa hi Masechaba Ndlovu na Mo Flavour. Ivi va poste va vutisa question kwala moyeni ku loko u ri n'wana wa xikolo u endla yini ku nghenisa extra cash. So ku mina ni munhu wa Twitter, ni munhu wo tirhandzela Twitter. Yeah. So swi ve swi ni oloverile ku va ni teka ti-picture kwalano ri kona ku mina ni student ni endla 1 2 3 xavisa acha ni na sweswi ni ku xavisa ka yona. Ivi va hatse va swi vona ivi va ni hlamula same time va ni fonela. Va ni fonela, I think I was a ni endla lembe ra mina ra vunharhu. Va ni fonela ivi va ku hayi no hi ku lava studio ku fana na n'wi mi nga ni lava na n'wi mi nga ni lisa swona. So swi vula ku na n'wi mi le ka ndlela ya kahle yo vona swin'wana hey munhu loyiwani he munhu loyi a lavekaka hi ta kota ku xarana swintsongo sweswi hi nga na swona because a hi swi tivi swa ku mundzuku swi ta pfuna mani ku ta endleka yini. Na kuma sweswi le ku vulavuleni mara ni le ku khutazeni ka munhu un'wana ka ku a kota ku endla swin'wana ku nga ri acha ntsena swi tele ngopfu leswi hi nga swi hleketaka hi nga swi endlaka swi nga hi pfunaka ku tanihi vantshwa swilo swi nga ta tlhela swi hela swi cinca vutomi bya hina. And then yini ka interview ni tsundzuka ni plani na ku hlamula ku loko va ni vutisa so ni ta hlamula so ni tsala na le hansi mara wu byeli na xin'wana hlamulanga swona. So ni pfumela ka ku vanhu loko va vulavurisana ko va ku vulavurisana ku swilo leswi nga ka wena a swi bohi u swi tsala. A swi bohi ku swi tsala. So kusuka kwala ko ku nga va na exposure nyana ma swi tiva swa ku ti-radio ta hina ta hambana leya urban station yi yingiseriwa nationwide. La munhu a nga kota ku na vanhu lava nga ehandle ka la Mzansi va kota ku ni twa. And va support-ini man from there cause kusuka kwalano a ku nga ri na company vanhu va ti offera ku mi ni ta ku pfuna ku pfulela company ni ku hakelela swilo hinkwaswo. Un'wana ku ni ta ku hakelela business account, un'wana ku ni to xava acha ni nyika vanhu. Ivi se swi ya swi kha swi lumeka ndzilo mara munhu a nga yimangi swilo swa swi endla swa siku na siku. So ni nga ku i background nyana ya koho ya ku munhu endlise ku yini ku hava ka vanhu. Yeah. Ne hi nga se za ya kula ngwenya leyi yi letini ene yi le ku ni fonela foneleni. Kokwana Mary something. Mi lahleke futhi. Ni fanele ni ta ka yini kahle kahle? Hi le 804. No mara ni la ku la hansi i scale boss ne? I scale boss, yeah. Yeah, scale boss. Okay. Hayi. Hayi. Ku leta swi fana no doya. Ah, matani kume panchara na. Ni kota ka rona ku na ta ku u vulavula na n'wina laya. Ni be pothole. Yo nga ni fike ni nghena ka garage yin'wana ya yellow nyana laya. Ah, ya ku pfuna ku cinca swivulu. Ya ku hlongoleka munhu namuntlha. Okay, i circle boss ne. Ya ni kwala. All right. Ana la ta mutisa ku loko mi vulavula timhaka to loko a mi fanele mi balansa xikolo na ku xavisa. Na swi tiva ku a ku na munhu la a mi sale na bindzu mara ni la ku mi vula hi n'wexe ku na vanhu la a va ni salela na bindzu. Mina na swi tiva ku a hi hlangana kwalaya 31 loko bindzu ra n'wina ni nga mi vona ni swi tiva ku ri se na mani. Se leswi swi la ku nkarhi wa mi kumeka mi ri tlilasini. Ni la ku tiva ku a swi mi olovela ku fika ku kuma munhu loyi a mi salela na bindzu cause hinkwenu hi te xikolweni ene loko mi n'wi kume munhu wo fana na loyi a mi n'wi hakela or a mi swi ndlisa ku a ku ri a vo ka arrangement leyo. No n'wi tshemba ku a pfula xibakitani. Yeah, cause a ni ri maswona loko u ri n'wana wa xikolo u nga xi pfula xibakitani. U xa magwinya u ta na ho fika u pfula xibakitani. Ni banyana tandanyana kasi na u ri na xikinyana xa ku sweka tanda. Swi olovela ku fika. Ma vona? Mina sweswi ni tanihileswi hi nga vula ngete hi maxaka mina n'wina. Ni twe nga ri exikolweni ni ngo hi gaza hi va vanhu va. So leswiya swo loko n'we mu xava xinkwa un'wana ta ta na cold drink hi dya hi vanhu van'we. So a swi ni olovela ku tshemba vanhu lava hi hanyaka swin'we because ka vutomi bya siku na siku a hi hanya swin'we. Tanihileswi ni nga vula ni nge te munhu lo tikumela maxaka kwalaho mo tala. Mo tala. So ntshembo a ni ri na wo ka maxaka. A mi ta kuma namuntlha ni siya na ntshembo, ma swi tiva, mundzuku ni siya na Thulani, ni siya na Tash. A ku ri ku hinkwavo va ri maxaka ya mina, ma swi vona. So a hi endle maxaka, ene a ni ri na ku tshemba, ene a va ri na ku navela vanhu lava ni tshama na vona ka swilo leswi ni swi endlaka. A ni swi tiva ku vanhu a hi fani. Ku na lava vo mi kuma ku nkarhi wun'wani va na jealousy. So mara lava va seketela swilo leswi a ni endla swo hi ku na vona a va xava. Plus maxaka hala ma olovi ngopfu kuma ku. Especially loko swo fana na le TUT loko fika kuma mchangana kuloni na we a vheta fika u ku va family. A wu kuma relax na. Hala ka. So una xivutiso cause a ni la ku mi teka ti-question hinkwato mi ku veve mina na ni teka ti-question hinkwato. Va hlamusele leswi a ni la ku vutisa ku a swi va olovela ku fika kwihi. Swi va hlamusele ku ri no, hi mhaka ku ri maxaka. So ku xavisa exitarateni, a mi xavisa exitarateni hi ti-Saturday, Sundays or a ku sweswo loko ni nga ngheni tlilasini ni nga ni ya yima exitarateni xavisa. Yeah, sweswi a ni nga vula ni nge te a xikolweni a va hi dyondza na hi time management ka swilo leswi a ni swi endla. So a ku ri ku balansisa swilo leswi swi endlaka. A ni ta ku ni huma xikolweni nkarhi wun'wani a mi kuma ku u na class ya 9 to 10, 8 to 10. Loko yi chaya mi kuma ku yi chayini ya siku. So a ni swi tiva ku okay swi vula ku hi pick up time. Nkarhi lowu vanhu va chayisa mintirhweni. Between 4 and 6 a ku ri kona ni ya ku switarateni because ko vanhu va nga chayisa mintirhweni ya va famba. So and a va support-a vanhu cause swi endle ku loko se ni ta ni ka interview liya ka Metro FM. Swi endle leswaku vanhu va hamba va landzelela social media ya mina swinene. Laha ni nga va na ti-followers ta ku tala over 50,000. So swi ve easy ku loko ni posta ni ku namuntlha ni laha. Mi kuma nkarhi wun'wani munhu a nga teyi xo xitarata lexiya but a ta ta hi kona a support-a xivono lexi ni ri na xona. I think swona swin'wana swi ni tiyisa na ku ni olovisela sweswo. Mara ku nghena kwalano a ni ku na mhaka leyo a mi vo time management ne. So loko se mi sungula ku vona nyana mali ku na van'wani kuma ku mali ya kona kuma ku ya n'wi phazamisa. N'wina swi nga n'wi phazamisi nyana ku ya hi leswi swo mali ya bindzu. U fanele u twa ku fanele ku va na profit. A yi dyiwi mali ya bindzu. Hi mundzuku ta pfuma yo stock. Because hi xin'wana lexi hi bitaka as na mina I'm the guilty one. Swa ku swa ku loko u kuma ku nghena ene i timhaka to u kuma u nga ri na mali yin'wanyana in most cases. Ivi u pfumala yini ref count. Ku ta mind leyo ya mina mos. Hi mina ni nga yi tirhela mos. Ni ta yi pfala. Ene mali a yi Loko se ku sungula ku ti 1 ti 2 va kokeliwa va xikhekudza xikokelwa side. Se ku yimeriwa mali ya mudende. U ta ku a mfana wa ta famba 47. Ya auction na MacBook. U ta ku ha a yi after 37. Kasi wa swi ta ku plan mudende wa ti 6. So n'wina a mi manager njhani ya bindzu na personal? Ko va mhaka ya ku a ni ri munhu. And nkarhi wun'wani munhu. Ku nga munhu hi vanhu. Nkarhi wun'wani kuma ku a mi na structure xa right. Na mina I had my up and downs ko va ku mha ni tshamanga niwa. A ni swi tiva ku na loko ni bayiziseka ni ta kuma ndlela yo ni tlhe ni mara ku ve nkoho nkarhi wo sweswi mi vulaka. Minkarhi ya makhisimusi ya kaya. I think nkarhi lowu wa makhisimusi tsaka ku tlula na mpimo. Tsaka ku tlula na mpimo. Ku tsakela tlhelo. A ku tsaka ku tlula mpimo, ku tsakela tlhelo. So wa tsaka u kuma ku u tipimele ku okay mali leyiwani hi yona yi fanele ku yi tirha hi khisimusi. Mara kuma swa ku se wa hundzisa mali ya tirhi ivi se yi pfumala na yo vuya kumbexana loko ri na yo vuya i hava stock. I remember mina ni ri na camera ni tsundzuka lembe rin'wana ni dye Hi xavisiwile. Ni vuya ni yisa ka cash crusade. A ku na swin'wana. That was a ku ri ndlela ya ku Eh, mina mara fane Cash Crusade a se hlayisi vo tala ne. Hinkwenu. Mi ta yi khomisa hi tiya. So Ene ka ha ri ko- so I'm ngo nkarhi wun'wana u ta yisa ka cash crusade va ku nyika mali i kota ku vuya and then u sungula swa wena then u ya mahlweni. Ne. I think ni ve na tona tinhani teto na mina, but now a na ha bayiseki. Ne. A ni ntirhweni ku fika nkarhi wo business mi kuma nkarhi wun'wani yo kasakasa, nkarhi wun'wani ya wa ku fana na n'wana mi tshama na n'wana a dyondza ku yima, a fambanyana a wa, Awa, eh. a pfuka. Mara ku navela ka mina i ku munhu loko a ri ka business i a lava yi kota ku famba kahle swi nga n'wi bayizisi loko swi ta ka swa timali, i ku u fana hola, u fane ya ntirhweni ku fana na munhu un'wana na un'wana, swi nga khathaleki ku business yi endle 100,000, loko ku ri muholo wa wena i 2,000, u tshama u ri u fane u va 2,000. 2,000. Unless wo fanele u va na meeting between wena na management ku ka wena mi increase salary. Before hi hundza kwalano ne? A ri ka timhaka ta mali. A ku ri na munhu loyi a pfa mi guide kumbe n'wina mi lo dyondza hi n'wexe, kumbe ku ri na munhu loyi at least a mi pfa mi ya ka yena mi n'wi vutisa ku mi nga manage njhani, kumbe n'wina self Mina mi a ni nga ri sungula. na munhu loyi a ni kombisaka nchumu. Kahle kahle ni nga vula ku swa mabindzu swo va ngatini. Hi ndlela leyiwani, ku loko na ha ri primary school a ni xavisa sweets. Yogurt, a ni xavisa ti-yogurt. Ne. Ku ze ku fika Why nkarhi mo lowa choose ku magwinya ma ku famba na Ma atchar? famba na atchar. Va ti nga ni rhandza ngopfu mafurha. So mara a ni xavisa ti-yogurt. Ti-yogurt ti famba ngopfu a primary. Ku ze ku fika nkarhi lowu va nge ti-yogurt ti endliwe swilo swo karhi. Mara hi ku kateka ti-yogurt ta sweswinyana phela. Mara ya ri ta ri ku ti-yogurt. Se mi hi byela malembe ya n'wina, swa ti-yogurt Swi vula swona loko hi vulavula, hi vulavula hi ti-standard na ti-grade. Loko swi vula loko munhu a tiva standard, ku na laha a tivaka ti-form man, va swi tiva ti-form man. Pe vo Bontsako vanhu va standard. Futhi yo a nga ri hi munhu wa standard, i munhu wa ma form 1. I form 1. U twa ku hina hi ndzi ka form 2. Se, swa ti-form form, so swi vula ku malembe ya mina. So a ni xavisa ti-yogurt lembe hinkwaro. Ivi loko ni ya high school ni a ni ri munhu wa tikhamera, ni rhandza tikhamera mina. Mi rhandza tikhamera? Ni swilo swa mina, ni rhandza tikhamera, ti-video. Ne? Loko vo ni tsakile ntirhweni lowu ni wu endlaka ngopfu, wa sweswi se ni shiftini, se ni rhandza lowa mafoni. Ne. Mara loko ni nga Ni wu rhandza endla lowa side mafoni. hustle. So ni a ni shoota tikhamera, ni shoot ngopfu tikhamera, nkarhi wun'wana ni shoota ti-photo. Ivi bazi a ha tirhisa tifilimi nkarhi lowuya, bazi tirhisa filimi, yi nghena hi moya swi tshwa hinkwaswo. Va ku filimi yi tshwini. Mucato wa Mara vanhu wu tshwa. a hi tirhisa tifilimi nkarhi na yona. Va ta Twana ku ba yi ri mucato wa vanhu wu tshwa. Va ta ku ba ngopfu vanhu. So ni nga ku swa bindzu a swo va ngatini, because loko ni languta vutomi bya mina bya le primary, bya le high school na bya le varsity, hinkwaswo a ni endla swin'wana. Mara a hi tirhisa swa tifilimi ku ri na yogurt. Mara swilo swa contradiction. Yi rhandza rhandza ku swa mabindzu. Ene yogurt ya ri kona. Swa tifilimi. Na tifilimi ya ri kona. A swi filimi a yi khale yi fambile, Kambe guys. a yi Yeah, fambe yi fine. fambisiwa ka vo Kodak, mi yi rhumela edorobeni. Mi ya fola layeni, mi ya vuya mi teka swinepe after 5 days. Machela ma endle mali. A ti vuya ngopfu nkarhi lowu, a mi ta kuma munhu a vhenda hi 4. Tlhe nga vuyi na swo byela ta swi kuma mundzuku. I remember ka link a wu ko a wu teka nkarhi wo leha, because Ne. u ta kuma swi teka the whole week. So swi tlhe swi huma swi tshwini. Because a ku ri na demand nkarhi wa wena. Swi tlhe swi huma swi tshwini. Va ta ku ba ngopfu, swi ya yi hupahupane ngopfu, hupahupiwe ngopfu, ku biwa hi ku tshwisa. Ene vanhu va nga swi twisisi ku Ene phela munhu nge he n'wi catisi, ma swi tiva. Yeah. Na switayele leswi a va nge swi bi. Hi leswaku loko mali ya A hi sike swi pfuxa mabindzu swin'wana. Swi nga ta pfuxa mabindzu ya hina. Lavo ri va ku record-a. Humelele hi khombo leri. Lavo ri va ku record-a. Hi siku va la ku record-a hi. Va komba tikhamera siku hinkwaro. Ya, hi khome siku hinkwaro. Nkarhi wolowo ri wo start, wo stop, kasi wo start. Wo start. Ma swi twisisa nyana, eh? So, ni vone mi ri na question la, yimani misa lowu a lunghisa leswi a lunghisaka swona. A mi ri na question? No, a ni la ta vutisa la. Bot Katekani, ku na mintshikelelo yo tala leyi hi hlanganaka na yona tanihi vanhu va rimbewu ra xinuna. One hi ma December and then vutisa hi mhaka ku ha ri ka January sweswiwani. Ene hi suka ka December. Ni suka ka December. Mi kuma ku munhu u ya ka vo antidote a car wash. Laya vanhu va fika va humesa mabodhlela ma vayivayi. Mo hi nga vuli mavito hi ku a hi lava ku va maketa. Mara ma va ma ri na swivongo swa vo vie swo phinyana na sweswo taniya. A mi hlangana na mitshikelelo yo fana na yeleyo ya ku mi vona mani a khome mabodhlela lamaya a tshame na va rimbewu lerin'wanyana. Ivi na n'wina mi lava ku xava ku mi ta kota ku va mi tekeriwa enhlokweni or va relevant hi nkarhi wolowo. Ivi mi dya na mali ya bindzu. Ivi se mi vuya mi ta auctiona swin'wana na swin'wana. Leswi xivutiso xa kahle, swin'wana va ha ri kaya na sweswi. A va ya hlamuli. Yeah. Ko va ku mina ni nga ku na nkateko wa ku a ni khomi leswiya. Oh, hi mhaka a mi khomiwe hi xingetela xivutiso lexi. A mi vangi na ntshikelelo wo va mi famba na munhu wa n'wina ni xo mina yena munhu, a famba na CMC. Mara hi munhu wa mina. Wa sukela CMC. A hi munhu wa mina. A mi vangi na ntshikelelo wo karhi wo mi teka mali ya bindzu mi xavela munhu frontal. A na Kumbe xana titeki tin'wani ta tima to leta bela to, leta to nyana. dumanyana leti. No man, i mhaka ku me a ni vangi na swona. Sweswi tanihileswi ni vulaka ni ngo a ku sunguleni maybe ni nga ni bayisekile. Ne. Mara a ni ri i munhu loyi a dyondzaka. Swa ni nge n'wana wa kula kasa kasa a za a yima. So I think ni fike ka level ya ku a ni bayiziseki loko swi fika kweleno. Ne. Swa bindzu, swa I swa bindzu, bindzu. swa mina, I swa mina. Mister Miholo. Bayiziseki. Loko ni hola 2000, swi vula ku i 2000. Loko ni hela 2000, A yi bayiziseki. A-a, a ni fikile. A yi bayiziseki, ya kula laha Loko wa. ku na bonus, munhu u fanele a ti nyika bonus kwalaho. Loko ku ri munhu a nga na bonus, a nga na bonus. Ne. So, hi ndlela So mara sweswo swi teka i ku va discipline. And I Discipline yi nga yikulukumba ngopfu because Yeah, a swilo swo olova, mali more phe special yi na n'wina phela. Yeah, more special loko hi ri vanhu lavatsongo ku va Ya n'wina. na swi easy ngopfu hi dya mali mabololo. Hi ndlela yin'wana hi nga vula ku operations management yi ma endla exikolweni. Yi play a very good role. Swinene ngopfu. Yi ni dyondzise ku ka business the principles ta kona i yini. Ka production u endlisa ku yini u kota ku fika makumu. That's why mi kuma ku na namuntlha tikhampani tin'wani, ni ngo ni nga xikombiso tikhampani tin'wani, ni nge vuli mavito ma tona tanihileswi mi ngo hi ta inana. A va yimi ku endla swinavetiso swa vona. Even though va known, mi ta kuma va spenda ti-millions ka On marketing. adverts, Swi vula ku va ha endla continuous improvement. Swi vula ku siku rin'wana na rin'wana hi fanele hi languta ku okay ka this thing hi nga antswisa yini mundzuku, hi nga chela yini mundzuku. Ku ti-client ti va ti ri na swilo swintshwa ta ku okay sweswi va ti na swilo swintshwa swa so. Swi vula ku a chale loko yi ri so sweswi ku na ti-option ta 1 na 2 na 3. Mi fanele mi tshama mi endla ku ti-client always ti tshama ti ri na swilo swa ku ti lava ku ta ka n'we ti twa ku okay i swilo swintshwa leswi nga kona. So hi sweswo hi minkarhi ya Leswi ku tala. va nga le ka social media, va letikulu tin'wani ti teka leswi trendaka. Ku na trend yin'wana va nga yi endla. Ngopfu ngopfu Nando's, wa vona Nando's? A yi hupi ka trend. Yeah, they are good. Yeah, va hupi la. Na yin'wanyana va nga yi endla ka Archer. Ni vona every time loko antiku hi loko mi xavisa or hi loko mi ka mi advertise. Xa pfuriwa xibakitani ku dyiwa so. Njhani? Xi pfuriwa xibakitani, xi tekiwa so. Yi dyiwa. And hayi loko mo ya ka ti-social network ta vona ne? Ka Twitter na swi vona. Yo pfuriwa yi dyiwa. Hayi, nghozi hi counter. Mara swi fana na n'wina. Vona, swi fana na n'wina sweswi. Hi vheta hi pfula Maxava wa. sweswi, ivi se mi pfula Hi pfula mina. hi Ni dya. nge Mi already ni xavile leyiwani. Pfula hi dya. Swi nga endleka ta Liya Shangaan gang leyi nga la. Yi. Hi yihi? Leyi ya wele. Hinkwaswo, hi xona Swi xona. kona, ni yi vonile movha leyi handle yi Ya, tele. kumbe mi endle mistake, Shangaan gang yi nga xava. Ene Shangaan gang a yi fanelangi yi donateriwa, yi fanele yi xava. A ni hi te hi xavini na. Loko yi donetela, swi vula ku ti-principle leti ta mbala la hi tona. Mo hi mi endle advert mi komba ku hina ha swi kota swilo leswi. Leyi i Archer ya katekani wa mhani. Ti kumele atchar ya katekani wa mhani. Eka katekani wa mhani a ti containini a Pitori. Hi swona. A swi helelanga. Leyi hi vitana the winning archer. A hi just archer ntsena. It's the winning archer. The winning archer. The winning archer. Ya nghenelela. So u tsana u hlaya wena. Swa ntsaka. Oh, hi leyi ka mirini leyi. I archer ya katekani wa mhani ya nghenelela. The winning archer ti kumele yona a Pitori. Hi ntsengo loyi hansi. Hi swona. Ene a swi helelangi. Yi fana na team leyi winaka swinene na South Africa. Mamelodi Sundowns. Mina n'wi sika. So mi nga yi tekeli hansi. Mi nga yi tekeli hansi. Striker. Ivi tlhe hi pfula ne. Ni nga ti cheli hi mafurha. Mara i nghozi maxava counter. Xi blind counter teka maxava. Vona na michini ya le mbirhi kwalaho. Hey. Kahle a mi hleketa ku Bafana hi nga ba team liya mvala a nga mbalanga bandage. So why mi nga n'wi mbarisanga? Mani a tlanga ku hela game a nga mbalanga bandage. Mara why mi nga n'wi mbarisanga? Yimanyana i dya. Acha. Swi na mabibi ngopfu. Yimani dya. Yimani dya acha ya katekani wa mhani. Yi acha kahle ngopfu. Ya xawula. Ya nghenelela. A jiki. A yi tluriwi. A jiki. Kahle kahle. U va ku ti chayela u nga cheli michini. Kahle kahle yi fanele yi endla yi fanele yi xilogene xo fana na lera fole leriya. I ri manandele ya acha ya nghena ya tlhela ya huma. Kambe acha ya katekana. Loko mu ki tlhe nghena yi huma ni swi mara hayi. Se vanhu hinkwavo loko va endla swilo sweswo ne va endla leswi nga le ndlwini tu. Ne? I phela i katekile. Mara mina loko ma ri nga acha na ta vutisa xivutiso xin'wana ne. Ku na swin'wana. U nga pfali xindlwana ka. Ku na bandage. Yeah. Bandage. Loko mi languta power of support ngopfu ka Gaza. Yeah. Ta mi kombeta hi masipala. Yeah. Ni mi kombeta hi manager ra Philani. Yeah. Ni mi kombeta hi CMC. Yeah. Munhu khota vanhu lava nharhu for now. Yeah. I vanhu lava va nga ku trendeni swinene ka Gaza. I vanhu lava seketelanaka hambi kha va gwarana laha ka social media and all those issues. Yeah. Ku na Maraj, may his soul rest in peace. I vanhu lava tshamaka va seketelana. Yeah. Power ya support leyi mi yi kumaka mi nga yi rheta ku fikela kwihi because na swi vona CMC u tshama a ri ka n'wina teka ti-live a ri ka n'wina layani ku humelela Archer I think na ti-juice na swin'wana na swin'wana na madleke na madleke lama ya mina munhu nga vulavuli petrol ya unleaded a swi humi xikolo. So support leyi nga ku yi kumeni a ka vanhu lava nga kusuhani na n'wina yi va yi ri njhani? A ni vulavuli hi ya hina Matsonga mara vanhu lava mi hanyaka na vona because swa kala ku ri mi va mi ri kusuhani na Good Jafta mi ku va xava Archer ya n'wina va share ti-post ta n'wina na swin'wana na swin'wana n'wina swi nga va swi fambafamba njhani? Mata ku vulavula ntiyiso ni kwala namuntlha hikwalaho ka nseketelo wa munhu un'wana na un'wana ni nga la khuta ku i mani na mani. Ni tsundzuka loko na ha xavisa apatwini kwale ni ngo a yi vhikavhika na timovha nkarhi wun'wana mi kuma ku ni fanele ni suka ni ya Joni na ti-order Joburg a ni na xo famba. A mi ta kuma nkarhi wun'wana ni tlakule 40 wa swibakitani leswi 40 it's a lot. Ene u twisisa ku loko u fanele u teka taxi ya kusuka Sunnyside ya Bosman u ta kuma bazi ya le i ta kuma taxi ya le i twa ingari you are losing. Ne? Mun'wana u fanele u tlakula u famba. U fanele u buta u famba u kha u wisa u ze u fika. Sweswo swi ni dyondzise ku a ku ri support ya ku ma vona vanhu va le Joburg va lava ku tlakusa va lava ku vona i wina. So swi vula ku support was there to a point ya ku ni kota ku hlengeleta mali ku vuya mhaka ya discipline laha. Kota mhaka ya ku hlengeleta mali ndzi ni kota ku xava swo famba. Sweswi easy for mina ku na swi kota ku loko munhu a ya kwini kota ku ya kwini loko munhu a lava ku ya kwini kota ku fikelela na ndhawu leti a ni nga ti fikeleli ka cause nkarhi wun'wani hi taxi tin'wani hi nge ti fikeleli. So point ya mina ya ku support yi ve kona swinene to a point ya ku sweswi na ndhawu leyi xaviselaka kona. Ni kona a ni kona vanhu va nga swi kota ku ya laha va kota ku xava leswi va lavaka swona. Leswi vulaka ku hi le kuleni na ntirho lowu kulaka loko mo languta we started la ya kha yi famba ya kha yi kula. Siku rin'wana mi ta kuma loko se hi vuya futhi la mi kuma ku se hi na factory kumbe se mi ta factory where we are producing from point A up until to Z. Laha hi nga ta hi ri na ti-structure hinkwato from top management in the HR and the what. So that's the goal ya ku hi lava ku tikuma hi fike ka level yaleyo. Mara a hi swilo swo olova ko va ku swi teka a lot of discipline na ku tiyimisela na ku tirha hi ku hiteka swinene ku hi kota ku fika laha. Mara lexi ni tshembaka swona i ku hi kote ku sungula. Leswi nga hi pfuna kwala hi nga sungula hi fika kona namuntlha swi vula ku swona swi nga ta endla ku na mundzuku hi fika Mi le fika hi laha mi ta lavaka ku ya fika kona. Ya, mi ta fika le. Swi na ntiyiso ku fika kwihi ku ri swi ze swi mi pfuna na ku hakela off school fees? Ya, swi na ntiyiso. First year a ni zangi ni hakela, mhana mina va hakerini. I think a swi chipini nkarhi lowu. Swi durha ngopfu school fees sweswi. Sweswi xa durha. I think Nkarhi lowu a ku ri vo ma 7,000 in for subject ta 4,000. Hinkwato ta lembe. So lembe ro sungula va ni hakelerini. Ra vumbirhi a ku nga ri mhaka ya ku mina ni hakela full amount, but a ni pfuna ni ku okay loko ku ri I think lembe ra vumbirhi ti ve vo ma 10,000 cause subject ta ti kha ti ngetelela. So ni vula ni ku hayi mina ni khome ya so. Then va ni tatisa laha ni xota kona. Ne. Hi laha vanhu mara se va nga ha ni pfuni mali ya ku rent laha ni tshamaka kona na swakudya because se leswi a swi swi kota ku ndla ku munhu a va ri na swilo sweswo. Swi va kahle. Sweswo i success yin'wana yikulu. I think na i success yikulukumba na ku khutaza un'wana na un'wana loyi a nga a ni valala lava ku heta ku tsala matric va kuma ti-results. Vhiki leri nga hela. Hayi, va kumile vhiki tolo. I vhiki leri nga hela. Kasi vhiki ri sungula rini? Mara vhiki leri nga hela. Mara vhiki ri sungula rini? Yo tiyisisa na ku basisa ku ri Nda mi basisa kahle. Okay. I vhiki leri nga hela. All right. Oh, na n'wi twisisa wa ku fika Mara ni I ri vhiki fanele leri nga angarhela vanhu hinkwavo. I vhiki Oh, okay. A swi lavi, a swi Na n'wi twisisa. Okay. Ah, na me se ni swi twisisile. A ni khome ku. Yeah. Na tiya se nghenile. So kuna ni vula timhaka ta ndhawu ne? Yeah. Ku ri ku na ndhawu leyi se mi kumeka kona. Yes. Ku na van'wani faneleke va mi lava kona. Yeah. I kumeka kwihi ndhawu leyi? Ndhawu leyi yi le dorobeni ra Pitori. Ku dume ku le contain. I think ndhawu leyi yi dumisini as No, a ti containing. Ku dumi, I think ku dumise ngopfu hi vanhu va ka Gaza ti containing. Push swinene. Container market. Mara yi laha 344 Francis Baard, first floor shop number 83. Loko pi nghena ku na minyangwa mimbirhi, ku na hala va xavisaka swa timpahla, misisi, ku na hala ku endliwaka swakudya. So hina hala ku endliwaka swakudya, and then mi gonya mi ta switepisini, mi ta hi vona. A swi kohli, mi vona mthotho wa acha ma. Ende i strategy xin'wana xa kahle ngopfu. Eh, xi kahle Xo ngopfu. loko u vona saloon, a tlhelo ka saloon va xavisa swa misisi. Sisi liya ku va yi xava va ta yi endla saloon. Laha ku na swakudya laha mi veki acha na n'wina. Swo boha. Ende ya ne na swi vona vanhu vo tala va xava plate. I question na la ku yi vutisa ku the local businesses leti nga laha a va a ma supply a cha van'wana va ko lava ndlaku Supply, ku na kona. vanhu lava endlaka swiphatlo laha. Eh. I think supply tishopo timbirhi. Mo kota va ta kota ku swi twisisa na lava Oh, va eh. tshamaka Pitori. Oh, yeah, na lava nga ta sungula va vona ti-flat ku Eh. kasi ku na ti-flat ndhawu leyi. Kota. Kota, yeah. Kota. Ku na vanhu lava va nyikaka va supply-aka laha na lava xavisaka swakudya. Swakudya. Not hinkwavo, but ma swi tiva Some swa of them, ka obvious. business ku Yeah. njhani. Nkarhi wun'wani Ene munhu wa ka ku tala venga ndhawu nga la ku swi tivi tshama ku ku- tele. U ku Munhu wa ku zonde. venga nga swi tivi ku venga Fana na le ku zondiweni sweswi. A hi swi tivi ku hi zondelwa yini. Mister Katekani, mina product yin'wanyana ya spices. Yeah. Yona yi famba njhani? Hi nge se nghena ka unlimited. Hi ndle sauce lembe leri ndzhaku ka lembe leri nga hela ne. Yeah. Yi fambe kahle a ku sunguleni. Kwa ku mina ni lo vuya ni loloha, ntiyiso Ne. kahle. Ku nga ri mhaka ya mina ni rhandza ngopfu mafurha. So kumbexana mhaka ya kona yi nga ri na mafurha ya xikarhi. Yi rhandza ngopfu mafurha. Yeah, so mara sweswi ni tlhela ni Kwa ka swa- 95 kwa. ni tlhela ni vuyela ka yona. Eh. Yi kona sauce leyiwani. So wa mhani sauce. Okay. Hi na mixaka yinharhu hikwalaho. Ku na mild, ku na hot, ku na extra hot. Ne? Ku na yena vo tlela hi nampundzu hi pfuka hi chela liya yo bava liya yo kota ku yi tlhatlhamula. Eh, lavo nwa Munhu wa ngopfu. tlharula hi munhu wa nkarhi wun'wani. Kuma ku munhu wa kona ka hina u tlhatlhamula hi sauce. Ne? Yeah. So Okay. na sweswo ene hi le ku tirheni kahle hi ku a ni ri i n'wana laha ku beburiwaka. A pha nga tivi nchumu n'wana laha ku beburiwaka. Hambi ku nga yi hala u ya, loko ya, U ya. So xin'wana na xin'wana mara na ku tshemba ku swi ta pick up. Ni nga va ni misi ku mi te mi huma kwihi mara mi ni byelini hayi ku no swi misa ni yo tlhela ni swi rivala futhi. Ximemorani xa koho a xi lehanga. Okay. Ni twe mi ku mi huma ka Khakhala. Ntiyiso. Ka Khakhala kambe hi hala Giyani. Leswi swo ka swi nga nyawuli nyawuli swona. Mara a ni ngo hina ha swi nyawuriseni. Namuntlha yi dyile. Hayi, I kofi ne. Swin'wana a cha leyo duma hi mhaka khakhala. Ne. Nyawuli nyawuli. Vona a ni ri na hi xi nyawurisini mi ta kuma n'wi a xi nga nyawuli a xi nga tiveki mara me se ni humelerile a ni nga xi tivi. Mara mi xi veka mi bi. Ku a ni van'wani vonani sweswi va ku xi voneni ku na tiko rin'wana ra khakhala na le ka mavonakule ni le koka ka tina ta ku hambanahambana. Loko mi vulavula hi swa mavonakule ne mi endle ti-interview to hlahlanyana na yin'wana leyi nga bo ti ni tekeli question a na ni ngeza ni heta question ya mina mara it's fine mi nga ya mahlweni. A ni huma ka vo Joseph a xi so mi endle ti-interview to talatala. Radio ya hina ya Xitsonga MLFM is one of them. Mrs. Khona va hamba va vulavula na Kateka na vanghana wa Nkunzu munghana wa hina. There's Metro FM na yona yin'wana ya ti-radio ta matimba tikulukumba la tikweni ta SABC. Munhu wo huma ka khakhala a ta humelela ka Shangani Gang namuntlha aka mavonakule a mi nga ri na mintshikelelo yo karhi oro se mi twa nga ku mi celebrity liya ya ku a ni mo vona xitokwana xa ka khakhala swi nga endla xirhapa swi tani swa 2000 so ku nga ri na makatla a yi le ku tweni ka khakhala ku ri le ku hlaseleni a kumbexani ni tshame ni tshiko kwahala ka so mara a mi vangi na mintshikelelo ya ku vanhu va vona celebrity or n'wina se mi va na makatla ya ku ka khakhala hi mina ni nga ka Metro FM na swin'wana na swin'wanyana or pressure yo fana na yeleyo mi endla njhani? Ku va ku vanhu a hi fani ne and the personalities ta hina ni swi tivi ni nga swi veka njhani Xitsonga mara a ti fani. Ku na ku n'wina loko vanhu mi nga rivali ku va mi teke hi vanhu va mi veka laha so mi lava ku va tongela hi swona swa wrong cause i vanhu lava nga mi susa laha va mi veka laha. Va mi susa vo tela va mi yisa laha ene hi vo va nga ta tlhela va mi hawula leyi va mi veka laha because loko vo ka va nga ri kona a ku na n'wina. So mina koho ene ni nge pfuki ni cincini na ha ri katekani wa luya wulu ku ri na kokwani n'wamanimana ni va xeweta na ha hindza ndhawu ta sweswi ya ndhawu tisa swona khale hi yo mhaka a mi chavi loyi a ni chavi a va swi tivi ku swi kona mara sweswi veri loko ku ri ka mutukulu na kokwani wa so loko ra va khale na sweswi swi kona mara sweswi hina hi cover-iwi hi nga mi ri yi chaku boha hi matilo na mi ri loko a ku ri na kokwani a ni ri loko ku ri tshame hi ndele ka muti wo karhi hi ndhawu ta ndhawu ta ku ve ku ri na xikhegudana or whatever na sweswi ya ndhawu ta swi cincanga se a yi chavi matilo tilo na maka ta ba acha hi pfumala acha vanhu va hosi no swi nge tsakisi sweswo hi cover-iwi hi ngati ya Yesu a ni chavi nchumu ne ni so hi leswi ya kha mi swi vulavula siku leri ka episode liya swo lwisana na matimba ya Bibele. Question ya mi a ya ku a ni mi huma ka khakhala hala Giyani ne? Yeah, le Giyani. Mina shop hala Giyani or ku na mihleketo yo pfula yin'wani branch a Giyani. Mihleketo yi kona, mihleketo yi tshama yi ri kona mara i mhaka swa ku nkarhi wun'wani ku fana na n'wina a ni mina sponsora tanihileswi mi nga vona. A ni sweswi se hi vulavuleni ku n'wina mi sponsora ku sweswi so nkarhi wun'wani mi kuma ku xivono xikulu u na xona na n'wina swi tiva ku swi endleka mi ri na xivono xikulu hi mhaka leyi mi nga ku ene n'wina hi n'wina mi tiva ku swivono leswiwani mara mi kuma nkarhi wun'wani swa timali a swi fikelela ka ku va na ku humelerisa xivono lexi xikulu mina na xona cause mina ni pfumela ku munhu un'wana na un'wana i na laha navela ku fika kona na mina na laha navela ku fika kona mara nkarhi wun'wani kuma swa timali nkarhi wun'wani u fanele u tihlengeletela hi wexe ku kondza ku fika kwale mara leswi ni nga vulaka swona i ku na vanhu lava hi xaviselaka though hi dyeriwa mali swa mali swa hlupha ni swi ringete ku tala ngopfu ka ti-promise ta ku hambanahambana kuma ku u ta senda stock with your hi mali ya wehe ivi yi nga vuyi. Vanhu va soja nandziha a xi vo teka va xeva. Mi vula ku nga heta 50 wa swibakitani ku nga va nga yo dyiwa mali swi swin'wana swi mali ya holovisa. So ni dyeriwe ngopfu mali na ringeta ku nkarhi wun'wani mi kuma ku mina inene ya mina hi mhaka ku swilo leswi swi sungule exikolweni so a ku ri ku university yin'wana na yin'wana a ni navela swa ku va na my product. So mi kuma nkarhi wun'wani ta kuma student ta vulavurisana na student twanana ku ta hakerisana ku yini ivi a xavisa hikuva vanhu va xava the brand sometimes. Okay. I Archer Monday. Ni xona le vo Val phema changana mateng ngopfu. A ku nga la ni nga ringetangi hi ku ni ringetini na Bloemfontein, ringetini Cape Town, ringetini North West, but mhaka i yin'we. Mali a yi vuyi. Swi ta hela ivi mali yi nga vuyi. So loko mi vone that situation, vone nkarhi wun'wanyana mi sungula ku courier. I think I'm tirhisa company yin'wana ya Blue. Yeah, hi swo xintshunxo lexi ni nga xi tirhisaka nkarhi wa sweswi. Ma tirhisa yona sweswi. Ni tirhisa yona namuntlha na sweswi mhaka ku nseketelo wa vanhu va ni seketela a ni lava van'wana ni va tivi va ni tshemba hi timali ta vona, van'wana va sendela munhu mali a n'wi tiva u tshama n'wi vongo ka social media. Mara u va na that tshembo ya ku munhu loyi u ta fikisa swilo swa mina. So sweswi na sweswi ni tirha hi courier. Mara mi courier njhani Archer? Cause to my i fragile and mafurha na mo manga thona ngopfu. Yeah. A ni ri dyondza masiku hinkwawo. So mara loko munhu a lava Archer Cape Town, no fanele ku fika Cape Town. So dyondzini ku ha u swi phakisa ku yini fika swi nga fayekanga fika so hayi munhu wa swi tiva u dyondzini wa swi fambisa ku bindzu vhele loko nga ri kona ni ra hlupha. Kahle ni nga ku bindzu ri fani leswi ni swi vutisaka sweswi fana na munhu la nga le jele ku za va tekile na ti-toothbrush va swi tiva va nga ti vatla va tindla mukwana. So ni xona n'we ku va mi va mi dyondzini ku va ni fanele ni fikisa Archer ya fika Cape Town yi nga halakangi na thonsi na rin'we. Ya boheleliwa. Mara a mi se va ta lava ku vutisa ku a mi se zama mfonelo a client ku eish Archer leyi nga yi senda yi fiki yi halakile. Swi kona. Swi fana loko client yo ta tolweni. Ya nga dyangi mara. Ku te client a nga ri ku vanhu va nga tshembi ku va selfish. Ne. Client yi ta tolweni. Yi xava bucket leri a ri kulu a ni January. Xava leri ra 4 kg. Mi vula loko mi ni January. A ri vula ku January. Mara va ku lembe ra ku sungula mani yi hi ndlela yaleyo mani ma ku January lembe ra ku sungula. Mara ku stoka ngopfu. Mi kuma ku va lava ku famba na yo lembe hinkwaro. Swa ku hi counteni wena. Hayi ku le ku dyiweka Archer the whole January. So ivi yi fayi yi n'wi wela kwalaya. So nkarhi wun'wani sweswi a ni nga vula ni nga xikolo xi hi pfunile swi hi dyondzisini ku swa va kona swo fana leswiya. So obvious a ni fani nyika yin'wana cause n'wi fayekile kwalaya. Na mhani ni ri na mbilu yo biha loko no hayi mara ku ri mbilu a ku mbilu yo biha kumbe hayi nkarhi wun'wani na munhu mata munhu nkarhi wun'wani swa ndleka na mtwisisa swa ndleka munhu luya ku va ni leswi ya kuma ku mundzuku se ta vuya ta xata a vulavula kahle ka vanhu van'wana ku loko mi lava art ya na ndhawu ya so munhu loyi wa ni khoma vanhu kahle a nga na ku yini a ni swi tivi ku ya chumayela verse yihi loko a fika ka vanhu mangani ya chumayela verse yihi. So kuna leswo a ni leswi vanhu vulavula timhaka ta discipline ya mali ni so kuna leya yo a ni mi tirha na vanhu. Yes. Ene mi tirha hi vanhu masiku hinkwawo. Kuna swo tala leswi mi swi dyondzaka na sweswi va mari ku swi dyondzeni. Ma swi tiva ku ri kuna lava vo a chanyana for free nyana ma va tiva. So na vo tsala hlana ni tsaleni hlaleni and then na lava vo hala ka xisati ha mai ti challenge la mi a ti va kona mintlhontlho yi tshama yi ri kona na kwala mintlhontlho mina yo mintlhontlho no ka ni nga yi tiya n'wina mara a ni lombisi ne a ni lombisi ene leswi a swi mhaka mina n'wa ha tivana hi tivana ha ri xikolweni mo a ni wa ni tiva loko se ri ni tiva vanhu va 100 ke 100 ya vona va ta then ta swi kotisa ku yini a ni tirhi hi ku hi tshama hi fonelana hi pfunana hi yini a swi tirhisi swona nkarhi wun'wani fanele u va na mbilu yin'wani nga ni ku mbilu yo biha mara i ku ene swa pfuna leswi business ya wena yi nga ta fambisa because u ta cacana na munhu eva ku ze yi ni londzela 60 rand ene ka wehe mali ikulukumba ka wena u calculate swin'wana na swin'wana mali mara wehe londzela 60 rand ma swi njhani a ku 60 rand ene na ya nga vangi na yona ene 60 rand yalene wo i lavaka wena u le ku yi laveni na ya nga vangi na yona that's why that alone ne yeah mara leswi ni nga dyondza ku tala ka business vele leswi mi swi vulaka swi lava mbilu yi bihanyana ka business no nkarhi wun'wani ku yima hi leswi wehe u nga swi seta ka business ya wena leswi na leswi swi nga swi laveki swo fana loko hi fanele hi fika hi nkarhi hi fanele hi fika hi nkarhi. Okay, Loko hi pfula hi 8 pfula hi 8. Mas vona ku ti-team hinkwato ta ka PSL ti hlengela Sundowns. Swi normal. Mara na ta ni nga tsala xiphato hi n'wina musa. Eh, ha ni pfumelelekile. Okay. Okay, Lava va kota ku ni wisisa nyana. Ne? He botkateka fane mi ya pfula bindzu sweswinyana ne hi sungule early mhaka bindzu ri fanele ri rhana se a ni la ku mi khomeleta ngopfu. Mashava u na question yo pfala hi kota ku chucha botkatekani va ya xavisa atchar. Ya mina yi ta na yi le nyana. Ne. Ni vone ka loko mi ka mi timaketa maketa mi vhakacheriwa hi ti prominent people. Vo Botsini, nkarhi wun'wana vo Robert Marawa, fikile kwalaya. And ni vone nkarhi wun'wana ku na nkarhi wun'wana khale hi se hi hlangana a Joni ka hi nga tivani. Mi khome swina ni nga kwamiya ka SABC. Ni ya na swi vona later ku ri ku na ti-demand from vanhu vo fana na vanhu lavaya. And during COVID, swi nga va swi mi affect ku fika kwihi because vanhu vo tala vhele a va tshamele ekaya and so on. Kuma business tin'wani ta pfaletela. Mi nga mi tikume na n'wina mi apply-ini that letter ya ku va mi va va ri yini kambe that Relief fund. Va ku i prominent worker or something like that. A ku ri Ku relief fund for Ah, leswi Ku na relief fund leswi swo mi kota ku na ku va Oh, kuma that essential. paper, yeah. Essential worker. Because obviously, as a small business, Yeah. you are still able to provide. A ku ri swakudya, i swakudya leswi. Yeah. You become an essential worker or essential service provider, mi kota ku tlhuveka. Or maybe mi stopa then mi fosteleka ku mi ya kuma relief fund leyi na hina hi nga tshama hi ringeta swi hi tsandza. Hi za hi pfala business. Yeah, hina hi pfala business. Hi pfala. Yeah. Hey, hi ti pfali ti-business. Yeah, hi pfala business. Yeah, yeah. A mo pfumala vanhu vo va tiva. N'wina- Lava va issue mapapila lamaya. Hey. A yi yimenyana yaleyo ya siku rin'wana yaleyo. Swa hala ka n'wina swi fambi njhani? Mina kumbe hi mhaka ku sweswi ni nga vula ni nge business sa register-wini a ku ri swilo leswi nga mthethweni. Swi ni oloverini ku kuma phepha leriya ra ku hina a hi pfali hi nga tirha. Ene ni nga ku ka mina swi ni affect-anga swa COVID. Ni nga ze ni ku kumbexana nkarhi wun'wana ku ri mikateko kumbe fambelana na vito. A ku ri mikateko because vanhu nkarhi lowu a va tshama kaya a va dya ngopfu. Hey. Cause A va nyuheli ni vo maxava vo ngo nyuhela. Loko vanhu va tshama kaya, Ha jima swona na namuntlha. Loko vanhu va tshama kaya va dya ngopfu. Ne. Van'wana loko moya mi nga yangi helo siku rin'wana mi tshame endlwini siku hinkwaro mi ta swi vona ku loko mi jika mi hala mi vuya na yini. So ka mina swi tirha because the business a yi kota ku famba swinene. Ne. A yi nga fambi hi normal, a yi loko ku ri a yi xavisa 2 ya leswi, swi vula ku a hi xavisa 4. Hi mhaka ku vanhu va tshama va ri ku A dyeni. ku ri xevo, a ni nkarhi wun'wana ti-income a ti nga ngheni. Yeah, So for mina nkarhi lowu ya a swi ni affect-a ngopfu. Mara ya, A wu kahle la. Ah, mara vele. hi swi kotise sweswo. A swi ni affect-angi. Swi lo hi ndlandlamuxa. Na ku vanhu a va tshama va khome tifoni. Loko vanhu va tshama va khome ti-gadgets, mina ni munhu wo tshama ni kha ni ti-update-ela swa mina sweswi ni swi xavisaka every now and then. Yeah. So Ni vanhu update a swi va wena vhele? easy. Hi neswo, a ni khomelangi hi munhu, hi mina ni hlamulaka laha. Ni nga chavi mo ku kumbe ku na Ya update. Ha ntiyiso a- wolowo. a- Na swi ta ku why? A se fakiwa under administration ku fana na timasipala tin'wana. Ti ngo endleriwa. Tin'wana. Mara ni mi byele sweswi swin'wana ku hambi tikhampani leti tivekaka swinene ta ha navetisa. Ti ta spenda mamiliyoni Hi swona. ka ku navetisa. Mina me ni tsandza yini ku no tshama i phone ya mina. Tekela picture la ni ti upload-ela. A swa phone ya n'wina, mara va kuma ku yi Mara ni vhele ya mina. Na Coca-Cola ya ri busy, Operate ya wa yona navetisa na sweswi. Mara na ta Hey. vutisa swin'wanyana. I think va te hi vutisa swo hetelela. Va fanele va pfula Hi bindzu swo sweswi. hetelela, swo hetelela. Ku na mintshikilelo yo tala leyi hi hlanganaka na yona tanihi vanhu va xinuna. Yeah. Ni kule na vanhu va ku tala lava va ri van'wamabindzu kusukela vo primary na vo high school, u kuma ku hi kulele mitini ya le vuswetini. Ha na hi hamba ni khomisa xibakitani xa magwinya. Yeah. Ni famba na wona, mara a ma famba na vito. Ma vona ku loko ri wa xisati va ta ku, N'wamagwinya. Loko u ri n'waxinuna a wu nyikiwa vito ro karhi. Ni twe mi vulavula hi mhaka ya ku i khale kha mi swi endla na le xikolweni na swin'wana na swin'wana. A mi vangi na mintshikelelo ya ku kuma ku mi duvuleriwa hikuva kha mi fambisa business ro karhi ra acha kumbexana va ku i dede dyi nuha mafurha. Hi yaloye chomi ya swiborofelana ni acha phela yi suka na ka swiborofelana na swin'wana na swin'wanyana. So a mi vangi na ku hlangana na mintshikelelo yo fana na yeleyo, yi fanele yi mi tsema moya or yi mi discourage or ku ri na ximitwani lexi mi kuma ku ma xi lava mara loko mi hlangana na xona mi khome acha manyumanyuma. Kumbexana xi pfala ximitwani mi ta twa mali. Ko va ku va ni hlamurile ku sunguleni ku nkarhi wun'wani a ni ni munhu phela ni munhu ni fana na munhu un'wana na un'wana ni fana na n'wina. Swa nkarhi wun'wani a swi ni nyumisa loko na ha ku sungula sweswi a ni nga vulanga a swi ni nyumisa i kuma acha swi ni hleka something else ma vo. Mara sweswi a swa ha ni nchumu a kumbe ni lo tlanyala kumbe se ni toloverini ku ne na vanhu mi kuma va save number phone ta mina ku acha katakani wa mhani swilo leswi swa acha a ku tlanyala i ku nghenisela ku mali u nge nyumi ya a swa ha ni endli nchumu hambi ni vitana yini hambi Mr Arch cause va ni vitana Mr Arch ka level ya n'wi sweswiwani mi nge nyumi mara loko ma ha sungula i mintlhontlho leyi ni nga sure ku ri kumbexana mi nga share na munhu a lava ku sungula business hi ndlela yin'wanyana. Mi yo fika late. A na ha lava ku vula swo a se munhu u fika se tiko ra swi tiva ku munhu le doya swi kahle ku doya. Doya. Pfuneni hala tlhelo. Yi hlamuriwe khale. Bot katekani mi nga ku yini ka vana lava va yaka exikolweni sweswi? Va huma ku emimitini leyi nga swela. Lava nga pasa na lava nga pasangiki. Business ra n'wina kumbexana ri na timhaka ta ti-learnership. Ri nga va kha ri kota ku sponsoranyana laha na lahaya na swin'wana na swin'wana. Ma swi kota ku kumbexana mina mi mo ni yi tshika question leyi. Kumbexani ku na munhu kuma ku pasini distinction. U pfumala mali ya bazi. Business ra n'wina ri na swona leswo taniya swa ku pfuna ku a nga nyikiwa mali ya bazi or flight ya Cape Town ta tivona na. Ka nkarhi wa sweswiwani a hi se fikelela ka level yaleyo. Mara last year a ku ri na vanhu lava loko na operations u fanele u la practical for 6 months. So ku na vanhu lava va ta laha shopeni laha kombana ku swi endlisa ku yini va tsala sweswi tsalekaka. Then I had to account and sign ku munhu loyi u tini for nkarhi wa so tiawara ta so. Sweswo i swi endlile. I think va tlhela va pasa na project leyi a va nyikiwe yona. I think nga ni pfune vanhu va 5. So swi vula ku hayi swi ndli swin'wana ka vanhu van'wana. And after loko ni ta ni pasile anyway a ni ni xikolweni tlhela ni pasa phela. It's not like I'm pasile. Va tlhela va ni vitana a tlilasini ku ni ta khutaza more special my first years. So ni tshama ni kha ni ya laha. Ni ya ko hi suka kona. Ni ya vulavula na vanhu. Ene a hi mhaka ku ni lava mali, i mhaka ya ku maybe swilo leswi ni nga ta swi vulavula mi nga kuma mi ri 30 i vanhu vambirhi swi ni lava ku cinca vuton'wini bya vona. So kwele ni swi vula ku va hi winini ka 30 liya hi wini 2. Yeah, so ni endleni mara ni tala ku tshama ni kha ni vula leswi ku vutomi byi fana na wheelbarrow. U fanele u tlakula u susumeta kona byi nga ta famba. So leswi vulaka ku n'wana un'wana na un'wana la nga ta a nga pasa kumbe na laha a nga hluleka i ku tlakula u susumeta. Munhu un'wana na un'wana wa swi tiva vuton'wini ku u lava yini, u lava ku fikelela yini. Ene a ku na munhu un'wana a nga ta ku endlela swisweswo handle ka wena. So swona loko i feyirini ku tlhelela ndzhaku u ya langusa swihoxo swa wena, okay ni hoxe laha na laha na laha. Na yena hi feyirini evuton'wini, a ku feyila xikolweni ntsena, ku feyila in life. Then u tlhelela ndzhaku u langutisisa ku okay ni feyirise hi leswi na leswi. Swi vula ku ni fanele ni antswisa laha na laha. Nga ha fani. So na munhu la nga hluleka ka swikambelo leswi kumbe ka lembe leri a na ntangha khume ya yena, i ku tlhelela ndzhaku a tlhela tlilasini u susa pride endzhaku. Pride yi onhe swilo swo tala ngopfu vuton'wini. Swi nga emintirhweni ka swa marhandzu ka yini ya onha. So ku yi veka aside u tlhelela ndzhaku u sungurisa hansi u ta kuma u ta tlhela u swi kota easy u tlhela va munhu un'wana wo antswa leswi na wena u nga swi hleketeleli ku. nga antswisa evuton'wini. So leswi ni nga vulaka swona ka lava nga pasa i ku u fanele u swi tiva ku se ni pasile. A ku va freedom leyi yo se ni free ngopfu swa ku okay vhele u free u ta endla leswi u lavaka swona. Mara i ku tiva ku loko u suka le ka n'waxinyamani u ya A hi tirhiseni ra ka khakhala n'waxinyamani nga ku u suka ku eka kakala, u suka ku eka kakala u ya a UJ ku wa swi tiva swa ku u yena endla yini. Ku na swo tala ka nandziha ni nge mi hembeli na n'we ma swi tiva. Ku nandziha ngopfu a ka ha ri na leswi swa hala ka hina. Munhu lowu u kwatele toilet yi nga ha tirhi kahle le TUT. Wa kwatela sweswi. But a vhele ni yi tsema kwala. Mara hi tsema swona. Mi ta va vutisa a ni n'we mani kaneta n'wina. Swi nga endla ku ku na toilet yin'wana a yi ri yi nga Se vulavula hi toilet. Na toilet yin'wana ya le building 21 ma ku vona ku swana na le exemption center laha va makela kona laha. Ku na toilet yin'wana laha yi nga laha hansi laha. Nkarhi loya ma swi tiva ku yo basa ngopfu toilet liya. Ya a ni ngo a ku nghena ngo n'wina hala ma swi tiva ku n'wa mi tirhela hala 21. So hina van'wana hi rhala ka minimum so a hi swi tivi. Se toilet liya ni yini siku rin'wana yi kuma a yi languseki a swi ni khomangi kahle na sweswi swi ni kwatisile. So hina hi nga yi hala hina hi ra hala ka minimum n'wina mi ri hala ka le ma swi tivi. Last but not least, toilet na swa na a swi fambelani guys. Swakudya. Last but not least, episode like this one man. Na man. Na Oh, no koteka no. Last but not least, ne? Yeah. Journey ya n'wina. Hi ku ya hi mina ni ta ku vanhu vo fana na vo ni nga va ni kha ni va lumbeta ne? Mara hi leswi mi swi vonisaka swona vanhu vo fana na vo DJs Boo va sungula ti-Mofaya. Va endli similar things leswi a mi swi endla. They were going on the street and they did it more. Later on lexi va nga xi endla va tikumise va nghene ka retail. Va xavisa laha. N'wina hi hala mi nga kona a mi le ku swi langutiseni ka ku atchar ya n'wina tikuma yi ri ka retail all over South Africa or even in Africa or abroad. Or n'wina vhela mi langutisi kwalaya ka ku mina ta tikuma mi expanding on your own, you have your own factory and then as you said earlier. I ku mina ni na ku tshemba ka ku loko ni endla BTech ku ve na subject yin'wana ya marketing kwala ndzeni ka yona so yi ni dyondzise swilo swa ku talanyana. Sweswi i ku before hi yisa ka the retail shops it must be known fanele yi tiveka. Loko product yi tiveka swa olova ku vanhu va yi xava. Mara munhu wa le KwaZulu ku ri a nga yi tivi a nga tshama twa hi product leyi a yi xava. So swi vula ka ha ri na ntirho wo tala wa ku marketa this product. That's why hi yo mhaka ya ku navela ka mina i ku sungula hi laha hi byalaka kona ku va ku ri timintsu ta ku tiya. Ku loko se hi swi yisa ka vanhu hinkwako hi nga ha khathali ku swi yisa kwini na le kwini swi va swi kha swi tiveka. Swi ta hi olovela ku hi kota ku xavisa because hi nga yisa ka retail va pfumela ku qualify everything ivi yi nga xavisiwi. Swi nge pfuni nchumu. Hi ta va hi kha hi rhanga hi ti-loss. Mara loko se yo va kha yi tiveka ku fana na sweswi DJ Sbu leswi va swi xavisaka ku ve na nkateko wa ku misa loyi a chomi ya mina ha vulavula there and there. And ha kombisana laha na laha. Oh, so swi inspire ku ri swi inspire ku ma-level lawa. Ne? Kwatina ndzeni. So i ku product ya Yi la ku hlongula ntirhweni. Kwatina. Yi la ku hlongula ntirhweni ya vona. Loko boss ka teka ni yo fuya misisi lava vanhu va nge he xavi, a xava misisi swi nge fambelani. Lexi xikulu yi nga yi haga misinya. Hi laha la ku vula ku yi nga yi haga misinya. Ya mina. So mhaka ya ku hi lava ku sungula vanhu va yi tiva ku fana na product ya yena loko mo swi tiva se ya tiveka hambi ka Malamulele ni yi vonile sweswi. But ka teka imagine. Ma swi imagine mi ri busy ka ma haga haga misinya hala ka kaka. Ni tshikela nchumu ya mina. Ni nge hlamuli. Yeah. So eish hi vala lito tala man hi nga za loko ho vala hi nge heti. Ka tsakisa lanwani. So hi khense ngopfu kwa mi hi kandzeni. I wish. The way mi swi vulisaka swona ku acha yi fanele yi tiviwa ku tipulani to tala ta kota ku pfuleka. I wish tipulani leti mi lavaka ku va na tona ti pfuleka na acha yi va yi tiveka un'wana na un'wana yi tiva. Na loko se va lava ku advertise professionally va sungula Shangani. So ene mali yi le ku teni. Swi vula ku na mina le ku teni kahle ngopfu. So I wish ku ri swilo hinkwaswo swi famba kahle. Mara lexi mina ni nga tsakela xona, ni nga tsakelaka xona ne i ku leswi hi tiveka ku hala kaya hi va hi pfa hi kha va la na ti-retail ta le kaya ku hi nga swi kota ku place katekani wa mhani acha a tishelifini ta le kaya na ku na loko mi katekani wa mhani acha yi kona a ka spa a Giyani swi va na ma swi twisisanyana. Na loko se swi humelelini ma hi byela na hina ku se katekani wa mhani acha yi kona a spa a Giyani na hina hi kota ku vulavula hi swona ku loko se mi lava katekani wa mhani acha ya kumeka a Giyani a spa ya nandziha. Hi swoho sweswo ya nghenelela ma ni twisisanyana ya nghenelela kahle ngopfu. Amre kahle ngopfu. So hi khense ngopfu ku va mi fikini namuntlha. All the best to your business and everything that your heart desires. Khense nkarhi wa n'wina. Until za hlangana nakambe hi sweswo ene swo ba endla hi swi endla and hi swona. Hi khensile. Yeah.